Test khai naigadi. Party party, ang bai bo give up khai mankha. Twi rok nungkha, twi rok nungkha ba khe jaga tori khna hwnwi kha khlaio. Yaphari sidi. Yaphari sidi. Personal bo. Thepai phunugwi sidi. Naithok lasa. Omole tabuk nok kwtalo thana bla. Oroni a standard bai tei liya. O pulpit sudo ma bodologano. Abo kwlaina nai tongkha, wngkha chawi, chawi. Je bo rwna muchungnai rok abo bwkha bising bising segwi tongmangkha. Je swkang phainai bo se ma rwnai. Ulo phaikhe tei maliya, ma rwliya bo. Obo secretary rok sagwi man langkha no. Announce khainani bagwi. Songbuk rok. Songbuk rok. Laptop thang berai mano. Test khai naigadi. Sano sabo. Oro ni khang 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 kai. Tai se swnai bo ma thanai oro bwsa phai kai. Das hambai. Hambai chini tak sakmano, chini yapharmung Kaitorni bagwi, Kaitorni samungni bagwi yapharmung bagwi Kaitor bono chubachu. Yapharmung chini Christmas convener. Nini aro berai sanam. Mobile berai gadi. Mobile se berai tong. Tei phano hambai, jora rwmani bagwi. Tei joto hambai ma rwo chini kwthang Kaitorno, bini chubama bai, bini hamjakmani bisingtwi khlai. Chwng haino hai tini tei salsa jora kaham rwkha. Aboni bisingo ang chukya phano taklai haino hai ano convener ma ba tini tei salsa jora ma rwkha, nwng bwskango saklainani bagwi a saklaimungno. Aboni bagwi chini Kaitorno hambai. Chwng jotono saimano chwng Just arrive. Having fellowship, tini khe church wng sinai. Ang bu nai, ang photo rok. Photo shoot happening, guys. Tei inauguration se tini. Inauguration wngnai. Tei panda wngnai. Haping Baptist Fellowship. Tini last bini day. Tini pore khe church wng sinai. Church wng sinai. Okay, inauguration tabuk wngnai. Worship ni time no khlainai. Kwrwng kwrwng circle ni phai tongo ba, borokno chwng naising tonglaio da. Mane kwrwng kwrwng ya chini circle kaisa no. Officer ni. Hwnkhe tei kisa office bearer rok bo tongna, hwnkhe bong samung pai borok phainai, abo hai. Hwnkhe hopefully kaham kwrwng no wngano. Omo church sinina hwnkhe beng phaising twi. Obo khe lama rok. Tei Nepco company gana o, oro actually kunu church kwrwi. Agini simi no hwnkhe fellowship bai khe chengwi. Abo simi khe church wng sinai hai tei. Acha. Nog nugana. Ai, bobo hai khe celebrate khai. Tei chini circle choir ni performance rok tongo. Ang chwng twrwk twrwk khe lai. Yes. Hwnkhe ah jaga o chini musician rok tini tongo. Kwnwi bachajak chini Takhuk Sumon, keyboardist. Hi. Hwnkhe Takhuk Riten, the guitarist. Hi. SNB choir plus. SNB choir plus circle choir bo tongo mixed. Wow. Kwnwi jaga norok bono nugwi mano. Ang norok mane achum sangwi ta chadi ta. Tam sing kamo achum ta chadi dang kamo. Sok tang. Mwlang ta chadi. Mwlang ta chadi. Sok ya, Kokborok bai khe mwlang ta chadi. Aro borok bo nugo nei, bo duita choir wng tongo tabuk. Yes. Obak. Obak. Wngkha. Hai ta. Wng thanai bo twrwk twrwk, khe chwng teibo kwrwng lai bwskango. Tabuk church ni construction rok belai khe naithok. Abo tamni location rok belai khe perfect, lama kinaro. Lama kinaro yang khe lama. Omo tabuk sana thangkhe chini circle ni Hosanna Baptist Church bai Kisong Baptist Church ni kwchar ni je church khe. O Haping Baptist Church wng sinai ta. Yes. Mane tak to fellowship no kho, but inauguration khaimani yagulo khe church wng sinai ta. Hai ta. Buji khna. Baptist ni seal tok sinai ta. Tok sinai. No, do, do, do. Tam yago tok sinai. Mane seal, mane tok sinai ta. Fixed. Phunu kata ekdom. Fellowship hwnwi swijak. Mo next banner o khai church wngkha sinai ta. Okay. Church. Established 4th August 2024 o establish wngmani, mane fellowship. Hwnkhe ulo tere tere bini motha twi motha grow wngphuru, chwng aphuru bura wngwi nai. Chwng saimano chwng o inauguration phuru chwng tongo. Omo kaisa Silver Jubilee. Silver Jubilee. Omo kaisa chwng memory khlaimano. मेरे दिल की बात कह दिया है आपने। मैं कहने वाला था। Chwng saimano tai kok. Chwng circle ni choir rok tongo, amtwi rokni chwng a time o. A time o. Yes. Exactly. Hwnkhe bo khai assistant secretary. Aphuru convener, sorry. Aswk zoom khe tisakai mwkhang koi thangnai belai. Mwkhang wide wngthao aswk zoom khe tisakai. Funny face wngthao. Da, da, kok kwrwi jai hok. Chwng mane chini kaisa memory ta. Chwng omo inauguration phuru chwng sikla tongmani. Wow. As a circle choir o. Yes. Exactly. Thik ase, aswk kok. Da. Further information ulo nuknai. This year ni calendar kwtal. Sujug riya hwnkhe chwng kebo khlainani obo hai samung kotorrokno chwng chini sakni phan bai manya, abo bebakno Kaitor khlaimani bagwi bebak chwngsacha tei borom bini se, aboni bagwi chwng bini yakung tolao chwng khorok bombo. Ang o jorao joto nasingwi tongnai circle ni chini okrarok, chini bisingo chini Vice President SNBA ni, tei abo hai kheno circle committee rok, tei mothani joto. O jorao bishes kore ang chukya, Kaitor bini seleng no obo hai khe o candle no mwswnani bagwi jora rwkha. Tei o jorao chini jotoni wngwi Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai o candle no ang mwswngwi. Belai hambai chini president no. Bo candle bini yang khe salai rwkha, bo sakhe hai kheno mo bo tongmani bumni, kaino hwnwi bo kok samani bisingtwi salai rwkha. Hai chwng panda bwkhak tei worship panda bwkhak bwkhlaino, tini panda bwkhak nang pori khwnanai. Hwnkhe chini motha naikolwi tongnai chini tangphang okra huk chini mama Somendro. Bono secretary tabuk yak tisa tisa. Hwnkhe mami tei bini sajwk abo hai. Bini family. Khe ang khe bumung se pok. Chwng khe tora tiya sa khe tongo. Tabuk borok bo jagani permanent no. Ang khulugwi rwnai chini association ni vice president, chini Sarbodi, tini bo tongo oro, bono phita rana bai dugar phiyogwi rwnai. Tai jati mwswngnai chini Deacon Satyajit, Obichoron Motha. Tai chamung khuk mwswi rwnai chini pastor, former secretary, Reverend Bijoy bo tongnai. Obo hai kheno je chini important a jagani ang kisa amo simi sasinai. Tai aphuru kok narwknai, elemi kok narwknai chini association secretary, executive secretary, chini Reverend Sir Baren bo tongnai. Hwnkhe short sharing, aphuru kok narwk phainai chini borom gwnang Runel Debbarma, Executive Member TTAADC bo tongnai. Tai borom gwnang Ronobir Debbarma, chini Lephunga ni PSC chairman, chwng borokno kobokjak, borok a jagao kok narwknai, kok bathong khe borok kok narwknai. Hwnkhe tei yang hukumu pandorok tongo, obo to ang group o rwjak do. Hwnkhe tini bo o chithi rohor bai kha. Hwnkhe baksa jaga o chithi to soft copy, soft copy rijak. Tabuk ang ma sajnai ani kak no, ang deacon bo wngkha. Kakai deacon wngkha mani pore chini Haibazar mothani borok tamo sa, local deacon nango, nango hinwi sao. Kakai aswk no local deacon chongdi, ang kunu bepar wngkha nang yakni. Aboni pore ang tamo uansukha, ang haino layman khe tongsinai uansukma tei ekdom. Ekdom ma tei uansukmani. Girja thangnai phaidi paikha hinwi. Hai phano Kaitor belai khe nangjago na, kono ta. Aboni bagwi Kaitor ni thani, ani bagwi nang thani ang sina koto. Bini samungo tei kaham khe tongna bagwi. Hingkhe ang bini je samung khaimani rang paimani, ang kunu wngjakya. Ani bwkhao tei se tongthok khai. Ekdom arte. Ang kunu wngjakya. Fellowship ni gari ma. Omo tabuk apatot worship pai gra kha. Hingke tabuk jotono mai chanani twrwng twrwng thanglai tonglaio. Bini mwkhang siya tongkha do. Hingke yango tini chini haping o visit khainai rok jotono Mahindra showroom amang. Omo Scorpio. Poribar kaisa. Oro khoroksa chini ko poribar miliya. Poribar miliya chini Omni van o sokpaijak. Suzuki jol ban tongo. Suzuki no gundi no hano avoid khai manglak. Omo khai chini assembly chini ES ni gari. Gari malik na re. Omo khai ko kwkhwrang bini. Ake wallet oro tong tong. Kwma jono ni na wallet. Very danger. Sabi mujhe thanks bolo, thank you, thank you. Ma gure. Wallet pokjago dara. Kwma jo khobo. Na ang char wana bagwi ang malai. Tin sarigo. Tin sarigo. Jamiling. Jamiling. Jamiling go. Hambai, ham keha muitu kwrwi, aro bera mani. Tasi sabi bo kwrago sabi. Omo ekta letter pad ano ke phunugwi rwkha. Hingkai chini Subon. Bini bohok party party, ampai bo give up khe markha. Twi rok nungkha, twi rok nungnani bagwi o jaga torwi khna hwnwi kha khlaio. Ulo khe party thanai se. Kwchwng khe togwi naimano tang tang pungnai tabuk. A bwtam rok bwswk chirikhogwi tongna sai man. Omono chini last simanai. Khe bai sinai ban, ban phadi sinai. Kwdwng kwdwng.